אנטשולדיגט גאט, וואלט איר געוואלט גיבן אן אלגעמיינע דעפיניציע פון פאעזיע? איך וויל אייך בלויז דערמאנען אז מאנגער האט דעפינירט פאעזיע ווי וויזיע און מוזיק. וויזיע און מוזיק? און מוזיק, יעס. האט איר, האט א פאעט יא געוואגט צו דעפינירן פאעזיע? איך וויל ניט איר זאלט דעפינירן די פאעזיע פון אונזער צייט, נאר בכלל, פאעזיע בכלל, ס'איז געווען פאעזיע פאר אונזער צייט אויכעט. וואס האלט איר איז פאעזיע, ווען איר דארפט דעפינירן פאעזיע? סוף כל סוף ווייסט איר דאך גלאטשטיין אז ס'איז נישט געווען קיין איין פאעט וואס זאל נישט האבן איבערגעלאזט קיין דעפיניציע פון פאעזיע, פון שעלין און ווייטער און ווייטער. איך וועל אייך זאגן, איך בין געווען אמאל אין פאריז, געדענק איך, מיט מיט א זעקס זיבן יאר צוריק, האט מען מיך דארט אין אן אינטערוויו געפרעגט וואס איז וואס האלט איך איז פאעזיע, האב איך געגעבן א דעפיניציע אז פאעזיע איז ארגאניזירט שווייגן. וואס האב איך געמיינט דערמיט? כ'האב געמיינט צו זאגן אז דאס איז דאס דיסציפלינירטע שווייגן פון א יחיד. שווייגן אליין איז דאך קיין קונסט נישט, שווייגן קענט איר שווייגן אייביגקייטן. שווייגן האט דאך נישט ארום זיך קיין גדר, קיין צאם. אבער דיסציפלינירט שווייגן, א שווייגן וואס האט אין זיך, וואס האט ארום זיך א מהות, איז דאס א איז ביי מיר פאעזיע. זיצט א יחיד פאר זיך און ער שווייגט אויס עטליכע מאמענטן. און ער נעמט אט די אויסגעשוויגענע מאמענטן און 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 ער שרייבט זיי אן, ער ארגאניזירט זיי. דאס איז אויף אזויפיל דעפיניציע. אבער, איך וויל אייך זאגן, ווען איך וואלט היינט באדארפט דעפינירן פאעזיע, וואלט איך געהאלטן אז ס'איז אפשר א שטיקעלע חוצפה צו רעדן וועגן פאעזיע אין די היינטיגע צייט ווי וועגן שווייגן. ווייל ווי איר זאלט נישט וועלן, רייסט זיך אפילו דער פאעט צו רעדן. דער פאעט, א פאעט ביים היינטיגן דור, קען מער נישט שווייגן, ער קען מער נישט זיין אזא יחידישער שווייגער ווי ער איז געווען, לאמיר זאגן אפילו ביז מיט א צען יאר צוריק, אבער אפילו ביז מיט פינף יאר צוריק, ווייל דא מיר שטייען דאך ערב אזעלכע שוידערליכע געשעענישן, אז דער פאעט קען מער נישט זיין אט דאס כשר'ע בהמה'לע וואס לאזט זיך נישט אנרירן פון די טאג טעגליכע איז געשעענישן. ווען איר זאגט א פאעט וויל היינט רעדן, ער רייסט זיך צום רעדן, רייסט זיך צום איז רעדן. מיינט איר דערמיט אט דאס וואס איר שטענדיג רעדט איר וועגן דעם אין אייערע ארטיקלען אז אין ליד מוז זיין גוטע פראזע. זייער ריכטיג, זייער ריכטיג. איך וואלט געוואלט איר זאלט זאגן עפעס וועגן איך דעם. האלט, איך האלט, איך האלט אז איר האט, איר האט מיך ארויפגעפירט אויפן ריכטיגן וועג, ווען איר האט מיר דערמאנט טאקע וועגן די דאזיגע פראזע עלעמענטן אינעם ליד. און דאס איז איך מיין. איך מיין צו זאגן אט וואס. געווענליך דאס דאס א וואס בלייבט פון א פאעט, אויב איר ווילט וויסן, בלייבט בלויז דאס די פראזאישע ציטאטע פון יעדן ליד. ליד ווערט ביי מיר איינגעטיילט אין דעם וואס דער פאעט זאגט, אפילו ווען ער זאגט בלויז א שטימונג. ווען ער זאגט בלויז אפילו א שטימונג קענט איר עס אויב איר ווילט, אין העכערן זין, קענט איר עס איבערזעצן אויף זאגן. איז אט דאס א וואס דער פאעט זאגט. בלייבט עפעס, און דאס א וואס א וואס א וואס א א א זינגט אין דעם ליד ארויס, דאס א דאס געזאגטע בלייבט, דאס געזינגענע בלייבט בלויז ווי א נאכקלאנג. איר קענט נישט זאגן וואס ס'איז אייך געבליבן לאמיר זאגן פון פושקינ'ס געזאנג, דאס בלייבט אייך אין זכרון זינגען ווי א חלום, ווי א נאכקלאנג. ווי א דערמאנונג, ווי א יוגנט דערמאנונג. אבער וואס בלייבט אייך יא, איז דאס וואס ער האט געזאגט, כאטש אייך דאכט זיך ער האט געזינגען, אבער דאס וואס געזאגטע בלייבט אייך. דאס איז וואס איך רוף דער פראזאישע עלעמענט פון א פאעט. און וואס מער א פאעט דערהויבט זיך צו דעם אז דאס פסולת אין זיין ליד, אט דאס פסולת שטעל איך אין גענזן-פיסלעך, אט דאס ביסעלע פסולת אין זיין ליד, וואס מיר רופן פראזאיזמען אין דעם ליד, זאל שטיין אויף דער זעלביקער מדריגה ווי דאס די די מוזיקאלישע טייל פונעם ליד, דעמאלט ווען איר קענט אים ציטירן דאס געזאגטע ווארט זיינס אין דעם ליד, און עס זאל נישט ארויסטארטשען ווי די ווי די ענגלענדער זאגן ווי א נאקעטע פינגער, דעמאלט האלט האט איר צו טון מיט גרויסע פאעזיע, אדער מיט וויכטיגע פאעזיע, נאר פאעזיע וואס רעכנט זיך. און אט די פראזע עלעמענטן פון אונזער דור זענען די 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 זענען דער גרעסטע, אזוי צו זאגן, די גרעסטע נסיון פאר א אידישן פאעט. פארוואס? ווייל אט די פראזע עלעמענטן אז זאלן זיך טאקע אמאלגאמירן מיט דעם ליד, עס זאל טאקע ווערן א טייל פונעם ליד, און זאלן זיך טאקע נישט אזוי ארויסטארטשען נאקעט, אדער דאס געזאגטע ווארט, וואס דווקא וואס דער פאעט רייסט זיך דווקא צו זאגן, און דווקא אין פאעזיע. ווי אלעמאל, אט דאס איז טאקע איינע פון די שווערסטע זאכן פון די היינטצייטיגע פאעזיע.